Cang kua. Genesis dal thumnak cang kua. Sihmanhsehlaw Bawipa Pathian nih cun mipa cu vun au i khuazei ah dah na um tiah a ti. Khuazei ah dah na um tiah a ti. Cathar lei ah kan van kal lai i Korin kuat hnihnak dal 13 cang nganak Korin kuat hnihnak dal 13 cang nga. Nanmah le nanmah kha ṭha tein hneksak tuah. Zumhnak nunning kha na nungmi nan si maw? I hneksak tuah u. Hneksaknak nan innak ah khan nan tluk sual dah ti lo ahcun Khrih Jesuh cu kan chungah a um ti kha nan hngal ko a si lo mei? Zumhnak nunning chungah kan nung ma nung lo timi kha nanmah te i check u, i hneksak u ti a si. Cathiang thluachuah petu kan Pathian min thangṭha ko seh. Kha na innchungkhar i na nuva i nangmah na pumpak in khuazei ah dah ka dirhmun si timi i fian hmasa lo cun hmailei kar hlan khawh si lo. Zawnnak thei fian hmasa lo sibawi nih a thlop thiam fawn lo. Cawrawn tu zan caan ah hin motor service kan tuah dingmi cu check hau bantuk khan checknak chungah kan lut lai. Thil pathum lawnglawng i check ding si. Thilri tampi kan la la lo, pathum te si. Mah kha hika ai check man lomi nan um ahcun inn le nan lawi pi la mah kha pathum te khan nan i tah la le nan i check te la. Le tuzan ah crusade ka ra timi kha ahohmanh nih a lak in kir lo ding kha Bawipa nih a kan duh i thlacamnak ka van nei ta lai. Deithlu lairel cungnung bik Bawipa kan Pathian, Zahan zarh lei kan van i mer ah hin kan sining ding vialte nangmah na cungah nai tlunter i kan temtuarnak dingmi vialte na cungah tlung i sual ruang i phum kan sinak dingah nangmah nai phum. Na thawhṭhannak ah na kan thawhpi, teinak na kan hrawmmi na fadawt le hna. Thihnak nih tei ti lomi, Satan nih tei ti lomi, zawtnak nih tei ti lomi nun ah na kan thlen cang ruangah kan lawm na min thang dah ko seh. Bawipa cu na khamh luatnak a co tingmi na fadawt le tampi hna nih khoika hme ka um ti mah le um hmun ai fiang lo tampi kan um. Cungnung bik kan Pathian hi Khrihfabu a dirtu hi nangmah na si. Kan pumpak in kan innchungkhar in kan Khrihfabu in zei bantuk hmun le hma dah ka dir ti ai fiang lomi kan um sual zongah atu zan caan ah a kan chektu Thiang Thlarau nangmah si law kan umnak hmun a si lomi in a sinak chungah a kan ṭhial khotu zong nangmah ṭhiamṭhiam na si. Maw Thiang Thlarau zalong tein kan lakah cawlcang law tuzan caan hi ka hmun ah ka phami na fale vialte hi kan kir lei he kan rat lei ai lo lo in a kan ser khotu le a kan thleng khotu nangmah na si. Zalong tein kan lakah kan sining kan hliah law kan nunnak kan check kan hlai ko. Na kut ah kan zeizong chan in Jesuh Khrih mi lawmnak thla kan cam kan Pathian. Amen. Tuzan caan aho hmanh nih nan philh lo ti a fiangmi cu rawl ei nan philh lo. Nan mithmai te ah ai thei. A tam deuh a ei le a tlawm deuh ei lawng kan si. Le rawl cu a cheukhat nih kan rawl a ṭam ruangah a eimi zong an um lai. A ka thawt ruangah eimi zong an um lai. Hawi le nih hnek ruang i a eimi zong kan um lai nain Rawl kan eimi cu rawlṭam ruang a si bik lo. Kan duh ruang zong a si bik lo. Kan hawile nih an kan hnek ruang zong a si bik lo. Kan nun ruangah ei lo awk a ṭha lomi rawl a si. Hi nisa thlarau rawl kan timi Pathian bia hi ngei huam ruang a si lo, ngei duh ruang a si lo, mi nih sawm ruang zong si lo. Thlarau ah nungmi hna nih cun an ei hrimhrim awk a si. Hallelujah. Cucaah cun atu caan ah hin nuncheknak lei kan ra lai. Nangmah te nih chek ding na ngamh ka ngamh a hau ve lai. Zeicahtiah cun hika hin ka chim cang in ka thei. Falam ah Dr. Bu Thang atu tiang dam ko hi. Dr. Bu Thang Falam a um lio ah amah nih a kan chim chommi si. Nungak nu pakhat OPD cu Kalaymyo lampi ah khan a si. Siizungpi cu Vankau tlang lei si. Mah Kalaymyo lam cung i OPD ah khan Kawlpa tlangval doctor a um. Nungak nu te cu ka zaw ti cu min cu va pe ve i ihkhun cung te cun a van it an ti. Doctor pa nih cun ngeih ding te cun a thilri zara le nungak nu cu nangki van khoi ta law ti pawl kha van ti rua. Angki kha a poi siang ti lo. A zawtnak taktak kha hika hrawnghrang i a nuktang hrawnghrang hin a bomi maw a fangmi um rua. Ka zaw ti cun a it ko nain sibawipa nih ka van check la a van ti bak ah khan a pum a siang ti lo. Doctor pa nih ka van ti ti bak kha a tiah a kut kha tihin a phel le zia na zaw lo maw ka zaw ko a ti. Ziah a vun ti i ai chekter duh lo caah khan sibawipa nih kal seh a ti i inn lei lawiter. A zawn kha ṭhang i ahohmanh a chim ngam lo tikah khan Lian Lian pa sinah khan a ran khawh chung a ti. Lian Lian pa nih a tlawl dengmang ti. Dengmang te. Ningzah nih zeihmanh kan phor lo. A herh lomi kan ningzah kha kan thihnak tu si a ti le a rak chim bal. Cu nih cun ka nun ah thil a tampi bia a chim. Nihin tu chun caan ah hin i check timi hi ahohmanh nih kan mak cio lo. Tuhi kan van i ṭhut cio ah hin aho khat a piangthar, aho khat a piangthar lo timi na kut van sawh tuah tiah ahohmanh nih kan i sawh la lo. Kan i lo viar. Kan mit mi nih kan au cio, kan ka ka khat kan ngei cio, kan na kaw kaw nih kan ngei cio. Kan i lo viar. Sanain thlarau lei tahnak te in vun i tah lawnglawng ah ai fiang ding kan si. Cucaah tuzan hi biatak nawn tein nan nunnak ah tuak hnik. Keimah nih ka lungre thei tuk mi cu 75 Pathian dawtnak kar theih in thawngṭha kar aupi cang i ka chim kha Baibal sianginn ka kai hlan ah kan pa Zakaria te hna hnuzul in he au hmasa mi ka sam. Sianginn kai hlan ah hin tinṭan ka rak pekmi ah atu Hakha i Reverend Dum Pa Dum te hna hi Baibal haltu ah ṭawn in pekmi a si. Baibal nih kha zong ka kai rih lo. Cawbau cak bale pawt bak in tinṭan ka rak pek. Pathian a va ṭhat tuk caah ka si. A zeihmanh Baibal nih khan maw a cawng lomi ka rak dir ngam hrimhrim kha amah Pathian thlarau ṭhawnnak ti lo cu dir ngam ding si lo. Pastor ka ṭuan bu i Kawl lak zongah miphun kip sinah thawngṭha ka rak zuar i cuticun ka rak aupi. Kum 40 renglo thawngṭha kan phuannak ah hin a caan caan ahcun a hro bak in vun hro hi Kan hronak ah ti lo zong a hro lo ṭhalo nun a ra. Kan hro ko zong ah hin an zei poi lo. Hro lo hin hlam a ṭha deuh vun ti zong ah khan din deuh vun ti zong khan a zei poi lo lei lei khan poi. Minung hi khuaruahhar taktak. Tu hi ka kan chung le zong nih an ti. Khalio na rat lio i kan na kan hro ning te khan a tu tu be ka si ko. An ka ti. Bawipa nih atu cu ramdang a si le hro ram si ti lo. Hro len hna hlah. A ka ti le kan hro hna la lo. Sanain hro ṭung lo i hromi nakin ṭih a nung deuhmi a rat sual ahcun a thawngthang lai lo. Thawngthan ṭung lo in na cungah a phak ahcun nangmah kha rak ralring lo. Kha cun kan voi kal lai. Nihin ni caan ah hin kan i check tikah a fawinak deuh in kan innchungkhar in i check u selaw ti ka duh. Zeicah Pathian nih vawlei ah hin a rak ser ah hin cozah te hna, Khrihfabu te hna, ram lianlianpi a dirh hna ah innchungkhar a rak dirh hmasa. Curuangah cun innchungkhar a dirh hmasa i vawlei cung ah fim bik timi minthang zong chungkhar ai thawk. A hrut bikmi timi zong chungkhar ai thawk. Aw ṭha bik timi zong chungkhar ai thawk. Cun minthang bik timi zong chungkhar ai thawk. A rum bikmi timi zong chungkhar ai thawk caah nihin ni caan ah kan chungkhar hi zei bantuk innchungkhar a si. Kan innchungkhar hi khoika ram zei bantuk ah dah kan dirhmun si ti kha tuzaan caan ah Bawipa nih checkhlai a kan duh. Adam kong van thawk i sual kong van thawk i khamnak kong chim timi kha keimah nak ah chim kho tampi an um cang. Kha lei kap kha kir hau ti lo lem lo in kan nunnak i cheknak ding caah thil phunthum Bawipa nih kan sinah a van langhtermi a um i cucu hi minung pathum hi nan thei cang la. Keimah zong nih ka chim cangmi si tikah khan nan thei cang la. Thei bal lomi si lo, an thei ciami kha voi hnih bak nan awh lai ti si caah zeiti awk ṭha. Keimah nih ka duhmi nakin nanmah nan duhmi nakin Bawipa nih a kan fialmi kha kan chim hau caah biatak tein nan nunnak van tuak law. A pakhatnak Noah innchungkhar kha. Noah innchungkhar cu Genesis dal ruknak cang 22, Genesis dal riatnak cang 18 pahnih kha a zaang. Kate kha na nunnak ah biakinn in na va lawi tikah khan va rel te law Genesis dal ruknak na duh le dal sarih khan dal riat tiang kha va rel law Noah innchungkhar kong nan hmu lai. Zeicahtiah Noah innchungkhar in kan thawk ti si cun Bawi Jesuh Khrih zahan ah kan aiawh in thihnak a tuar i a thawhnak ah khan ahohmanh nganh tak loin kan dihlak kan sual ruangah phum a um i Efesa dal hnihnak cang ruknak ah khan amah he uktu si ve dingin a kan thawhter. Hallelujah. Cu ruangah cun amah thawhpi dih ding cangcangmi kan si caah a khamhnak chungah a kan sanh cangmi kan si. Na fiannak dingah Korin khatnak a ngan pakhat a mel 30. Kannih cu Khrih chungah Pathian nih a kan chiahmi kan si. Hallelujah. Kha a si ahcun tuzaan caan ah hin von ruat dik law Noah te innchungkhar Bawipa nih lawng ser a fial ah khan ruah an ram ah a sur bal lo. Ruah voi kha hmanh a rak sur hlan ah Noah lawng ser a fial hi Noah nih ruah a sur tawn le khoika le ti lian tawn a sang tawn timi zong a tuak kho lo. Rak sur bal selaw tlang ah khan Noah lawng a tuah ngam lai lo. Lawng ah ti tlang ah ti lian bal lo, hor ah ti lian ti kha thei la. Sanain ruah a sur bal lo caah tlang ah Bawipa nih na ser lai a ti. E ti ko. Dawt thum in a sak lai. A pi vialte a tai. Cu ahcun atu i dal ruknak 22 nan rel ah khan Noah nih Bawipa bia kha tling tein a ngaih. Amen. A a cheu chung tiang a ngai ti si lo. A dongh tiang a ngai. Bawipa chim ning tein a tuah timi nan hmu lai. Annih cu anmah luhnak ding ca anmah tein an ser a hau. Cu an himnak ding lawng kha an ser ve i ka dih cang a ti hnu ah a khuah a khuah sunglai sunglai sungtuin saram a chungah an luhter hna. Bawipa bia ning Bawipa nih ti a timi hlei kha pakhat hmanh a cham lo. Bawipa bia ning lawng lawng in a cawlcang. Cu bak cun a dih cang a vun ti hnu ah innka khar i a lenglei in Pathian nih a van nalh piak. Ruah a sur. Ti a va lian cuahmah. Kha lio caan ah hawile hna sinah hmun khat i a lawng kan sa la timi ahohmanh nih ruah a sur bal lomi ruah sur la ti lian la la lawng kan se la ti kha a zum an zum kho bal lo. Sanain an chungkhar tein ka pa a si lai lo ee. Ka pa na hru cang a fal dong nan ti ve lo. Va hru a si zongah a fale vialte kha an dihlak in a pa hru nih tu bak an hru kho ve. An dihlak an ṭang chih. Cu bak cun an dihlak in lawng chungah him tein um i ruah sur chung vialte ti lian chung vialte ah khan zeitluk in ruah a sur zongah an ṭih lo. An himnak lawng nih khan an caah him tuk in a tuah i hi Noah lawng kong ka chim ah zan ko dei chim ding si caah zan ko dei kha chim awk a ṭha lo i tawi tein na nun nai tahnak ding si caah tawi tein ka van chim lai. Kha Thuro an thlah e langang thlah ti zong kha a biathli pawl kan chim ah zan ko kan dei lai. Kan chim kho lai lo. Ruah a von han bakin an chungtling tein lawng chungin an chuak timi kha Genesis 8 18 ah khan nan hmu lai. Kha nihin ni caan ah hin ruat hnik u. Hawi dawt Timote pakhatnak 2 4 nan von rel ah Pathian thinlung nan hmuh. Mi vialte nih ka khamhnak hmu hna selaw ka biatak hngal hna seh tiah Pathian a lungput nan hmuh. Cu mi vialte nih khamhnak hmu i biatak kan hngalhnak ding caah fapa ngeihchun kan sinah vawlei ah a rak thlah ti cu Johan 3 16 kan dihlak in kan zumh i si. Kha zan ah Bawipa thih ni ah thih cang tuak ah nangmah upa deuh na si caah nangmah na hman hau an ka ti. Bawipa sin ka chim lai ka ti. Ai lim cang a hmuh bibi timi ba a hmuh lui pi so dua da le zei bantuk a lim timi kha chim a ka ti. A limnak kong vialte kan chim tikah kanmah tuah ding pakhat a tang lo. A dihlak in kan sual leiba a kan champiak i kan sining vialte a kan thleng i a tuah ciami i rinh ding lawng Hallelujah. Curuangah cun Calvary ah Jesuh a thi kan timi le Jesuh kum 30 le kum thum chung hi Noah nih kum 120 lawng seh ai ro bantuk i Jesuh nih khamhnak lawng ser dingin kum 33 ai ro ve. Cu chungah cun a thihnak in a van thawhnak ah khan khamhnak lawng chungah a kan luhpi. Hallelujah. Cu i a ka luhpi cang ti zumhnak a cohlangmi vialte kha a tak in a luhpi an cang. Hallelujah. Kha Cucaah cun lamkaltu hleiruknak 30 31 thonginn uktu bawipa nih kha Paul le Silas sinah an rak chimmi bia kha nan thei lai. Khamnak hmu deuh zei ka tuah lai a vun ti lio ah Jesuh Khrih cu zum law Jesuh Khrih a tuah ciami kha i rinh law ti si. Nangmah na innchungkhar dihlak khamh nan si lai. Hallelujah. Kha si caah cun tu caan ah hin a pakhatnak ah khamh kan rak herh. Cucu Korin nih ngan paruk a me pahnih ah khamh nan rak herh caah kha lio ah khan kan rak in khamh hna. Bawm nan rak herh caah kha lio kan rak in bawmh hna. Atu cu kan bawmh cangmi hna le kan kham cangmi hna nan cohlan caan a si cang. Hallelujah. Khakha Korin pahnihnak paruk pahnih ah khan va rel u. Cucaah cun Noah nih cun anmah le seihmi lawng chungah an lut nain kannih cu Khrih seih ciami lawng chungah Pathian nih a kan khumhmi kan si. Hallelujah. A si ahcun tuzaan caan ah nai chiah dingmi cu nan innchungkhar family khamhnak lawng Jesuh chungah kan chungkhar kan tling maw ti kha a pakhatnak ah i chel ding a kan fial a si. ဒီကနေ့ကတင်ချင်းဒီပေါ်ကြီးဖြစ်တော်ခရစ်တော်အထက်မှာငါတို့မိသားစုဆောင်ရဲ့လားမိတ်ဆွေ Ni khamhnak lawng Jesuh chungah chungkhar kan tling cang maw? Hika zong picture simi hna kan tling cang maw? Mah le tlin le tlin lo hmanh tuak lo i pawngkam nih an chim ruangah kan i Khrihfabu kan si ke le mi sin rian ṭuan lo ti Kawlram le kan kuat ah cuai khai ti hna kha ti caan a phan ko lai nain a hmasa bik kha kan chungkhar kan tling maw ti kha i check hmasa kha kha khatiang lawng lawng khan van dir ta usih. Kha innchungkhar ah khan khamhnak lawng chungah a lutmi hna nih an cawlcangh mi pakhat tal ka chim lo ahcun kan chungkhar ah kan sim si lo ti kha nan i fiang lo sual lai. Khamhnak lawng chungah a lut cangmi innchungkhar pa bik nih a tuah dingmi cu a ti. Khamhnak lawng chungah lut cangmi pa bik nih a tuah dingmi cu Job dal khatnak cang ah Job dal khatnak cang ah Job cu a fale caah zing ka tei zingka te na tho i an fale vialte caah ka fale nih thil sual an tuah sual lai Pathian thin an phaw sual lai la tiah a ti caah an fale caah zing tein raithawinak a tuah zungzal. Hallelujah. Fale caah an min khek tein thlacam lo i um kho lomi pa bik, nu bik, pa ka van ti bak nu pawl kha kan i tel rua lo ti a fawi te. Curuangah cun ni caan in chungkhar nu bik le pa bik nih fale caah zingtin chiar tein an min te chim bangin raithawinak tuah lo a um kho lomi pawl cu khamnak lawng chungah a um cangmi nun hmelchunhnak te te a si. A pahnihnak Deuteronomy dal ruknak cang li in cang kua tiang va rel law Israel mi hna nih Pathian pakhat lawng kan ngei. Cucu kan thinlung dihlak, kan ruahnak dihlak, kan thazaang dihlak in kan dawt awk a si timi kha an fale kha an ṭhut ah siseh, an dir ah siseh, an um ah siseh, an kal ah siseh, an chim lengmang hna lawng si lo, an cal ah, an kut ah an khih chih hna i innka tung le innka ba hna tiangah cui Pathian lawnglawng kan dawt awk si timi an tar. Curuangah cun khamhnak lawng chungmi hna nih zanchiar Pathian he innchungkhar pumhnak an tuah khawh lo hmanh ah zarkhat a pum han voi khat al cu tuah lo i um khawh lo nun an nei i fale sinah Pathian bia zarkhat a voi khat al vor lo i um khawh lo nun a ngei cangmi cu Noah innchungkhar khamhnak lawng chungah a lut cangmi pawl nun a si ti kha chim. Tu Adelaide Khrihfabu nih zing he zan he thlarau rawl ei dingmi Baibal inn kip ah kan pek hna. An inn kip ah tar. Zing a ei khomi nih zing an ei ni bakin Bawipa thawng in thlarau rawl in ka ei khawh an ti an zahter. Zan le ei mi nih zan le an zah. Keimah pastor theng te zong Noah lawng chungmi thlarau mi hna nih kan ei awk rawl cu kan thlarau zawn kan ruah cun ka huam ca si lo ka nu ca si lo in ka thlarau ruang khan ka ei hau i ka rel hau. Ne ni caan crusade tampi kan tuah timi ka si lo. Noah lawng chung a ummi hna khamnak lawng chungmi hna nun kha nan nun ram ah cun aw i lawm lo awk ṭha lai lo. Kan nun ruangah rawl cu ei lo awk ṭha lo in um. Cucaah cun hi ni caan ah hin hawidawt Noah innchungkhar khamhnak lawng Jesuh chungah chungkhar kan tling maw? Nang pa berpi kha a lenglei hna a ummi na si maw? Na fanu a bau maw? Na fapa a bau maw? Ti kha a pakhatnak na van chiah ding ka duhmi si. A pahnihnak Lot innchungkhar. Genesis dal hei kuanak kha cu Lot te kong lawng te si. Na hmuh dingmi cu 19 26 17 khan van rel law 26 tiang mah khan na nunnak ah thil a cangmi um lai. Nihin ni caan ah hin Lot ti cu Sodom le Gomorrah Abraham nih i thim tiah a ti. Ka pa nangmah nih a ṭha na timi a kumter ko hme a ti lo. Amah duhmi bakin khai vawlei a ṭha bik nak hmun tiah Sodom le Gomorrah amah te ai thimmi pa a si. A mission field amah te ai thim. Kalekap cu missionary ṭuanmi, pastor ṭuanmi, Pathian rian a ṭuan vemi Lot te innchungkhar an si. Nain an umnak ram a ṭhat tuk caah Pathian lei kam i fialmi riannak ca in pawngkam thil ah a cawn. Sodom le Gomorrah nih inn ṭha ṭha lo ṭha an tuahmi ah khan anmah zong tuah ve an duh. Cuka le kam an ṭang ciam i a taumi thlarau pakhat tei zong kha an thinlung ti lo. Inn ṭha lo ṭha tuah an caan vialte an hmang. Sodom le Gomorrah khua a sual tuk caah Pathian an cungah ai lawm ti lo. Ai lawm ti lo caah a rian hmanh felfai a ṭuan lomi Jeremiah 48 pahra Bawipa rian dai pathang pathawk a ṭuanmi cu chia siseh a ti. Bawipa rian dai thang bang a ṭuanmi Lot chungkhar. Pathian rian ai ti ve ko. Kannih cu Khrihfa kan si ve ko. Kannih cu Pathian a khammi kan si ve ko tiah a kai ai hrocer ve ko ṭung i Pathian bia i a biami pa Lot te innchungkhar ṭuanmi. Ruat u, zei na cang? Pathian nih Sodom le Gomorrah khua hrawh dingah chikkhat te hrawh kho ko nain Lot te ruang ah cun hrawh ve ding kha a fawi te. Nain Abraham mitthli le Abraham thinlung mithmai a zoh ruangah Lot te chungkhar vanmi a thlah hna i Haran khua chungin chuak hna seh rianrang nan chuak kho lo. Ni chuah zong te kha vanmi nih an ban thek in an tawh hna le an duh lo na ruangmang khan an van tawh hna le nan himnak ding ca zam u tlang le zam u i mer hlah u Hnulei kir hlah u an vun ti nain Lord na pi cu hnulei ai mer. Zeiruang ai mer? An vun chuah le chuah lo bang kan mei Sodom lam Gomorrah a tla ciammam i an run in dawdawh an sinumon vialte mei nih a kammi thawng nih khan Lot nupi hna khaw a van tong tikah khan a inn te cu a ser ko lai. Ai mer. A dang pawl mer lo an tlik lio ah Lot nupi cu ai mer ruangah cite tungah ai cang ti kha hleikuang ruah khan an hmuh. Zawn kua khatnak dal nih hlei nga hlei ruk Vawlei maw tlaihchan la usih, vawlei maw i duh lai usih. Vawlei he i duh, vawlei tlaihchan cu Pathian ral ah i cannak si. Mi nih nan hmuh duhmi, nan thinlung in nan duhmi thil vialte Bawipa ral lawng te si. Tucaan ah hin khua ka ruah lengmang. Crusade kai ve ko i a cheu cu crusade an van lawi bak ah khan aw hi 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 nan hmu ko hi. Lungre kan pe ti cu mah hi si. Kan Sodom le Gomorrah bantuk. Pum chung zong ah cu le hoi. Zan zong ah tuan te i ri kan i kan thim lo tu ma si. Cuka le cu kan min ai ber kan thinlung ai ber. Zinglei thawh khawh lo kan tuah tu mai si. Cheu ka ca si. Ka ruah lamang. Rianṭuanmi hna nih cun an rian ruangah cun zinglei pali bak ah rianṭuan in pathum ah thawh ding kha an tuah bak lo. Asinain Bawipa he thlacam ding in cuticun ka tho ti a um bal lo. Miphun zong a um ko nain an pawl ah an ril ruangah miphun hmanh hi pah an ngamh. Asinain catu i a pawl nih ruang a ṭangmi kha zarhpini biakinn phak dingah a har tukmi an. Lot te innchungkhar thlarau duhnak nakin tisa duhnak nih a lian cangmi hna zumtu ai si ve ko ṭung i zumtu tisa minung. Hi mi chan kan nih kan Khrihfabu hi ni khat suimilam 24 na ngeih bia hi Pathian kong na ruahmi nih an ler deuh maw vawlei kong nih an ler deuh? Vawlei kong nih an ler deuh ahcun Lot te innchungkhar lam ka zul cang ti kha nai fian kai fian a hau. Ruat ding u. Zing khat ni zanlei tiang ah Baibal tang kha hmanh kai kau lo, zarh khat chung zong kau lo. Ha kanmah le Khrihfa upa pa pakhat um le Baibal ca hi zarh khat ah voi nan rel ti thla khat ah voi khat zong ka rel lo ti. Caan kai la ning ka ti lio ka ka rel. Cun cu mi hal chom ka rel ti. Khrihfa upa nih hika Khrihfa upa pawl kha ka ti duh men si lo. Hika Khrihfa upa pawl cu Baibal rel lo um kho lo mi lawng te si ka ka fiang ko. Cu ruangah cun tu caan ah hin Lot te innchungkhar kan timi hi Genesis hei kua khan va chia ding a si lo. Nangmah na nun ah khan aw tanlei bantuk in ai nai bawlter ding le nai chekter dingmi Bawipa nih a kan duhmi a si. Cucaah cun ka ruah lengmang ram ṭha bikmi Sodom le Gomorrah khua a phan i Bawipa a philhmi nu a simi. Nihin kan phak bal lomi Australia ram ṭha, inn ṭha lo ṭha ei thaw ah a kan phanter i Malaysia le Delhi hrawng i kan rawl ul tam le UA kan hmuh ding i hmuh lawng man sila kan hmuh khawh bak a kal khawh ding bak a rawl ul kan i pek ding ram ṭha na ka phan ter bak cu Bawipa nangmah ca lawng. Vun ti bang i ram ṭha vun phan aw. Kan inn kan cawk ko sual lai. Thlarau ka pakhat kan kai ko sual lai lo ti mi na kan inn kan cawk ko lai. Tangka su su i cheuhra cheukhat chiari mi vialte zong inn cawknak ah hmang viar. Cu hmanh cu nei lo i leiba va cawi dih. Lot te a khuan tam tuk. Lot khi a tlau cang ti lo si. A tlau lo. Kan sin ah hin an nung ṭha lo. Cu ruangah cun nihin ni caan ah hin aw hawi dawt ruat ding u tuzan nan kir ah kan innchungkhar kha tuzan kha pathum kha rak chuah dih ko zeitin he kan nih kha kan si kha ti kha nan va check cio ding hi pin ah hi nan i kirpi cio ve si. Curuangah cun thlarau duh ning le tisa duh ning cu ai ral le ti cu chim hau lo nan ti cio si. Kannih cu Roman pariat a me hei ah Thiang Thlarau hruainak in a kal dingmi kan si. Hallelujah. Rom pariat 13 tisa duhnak kha thlarau duhnak in nan tha zungzal lai. Hallelujah. Curuangah cu tisa duhnak nih a tei lomi thlarau duhnak nih a teimi nun lei ah kal i Noah innchungkhar ah i hmun ding kha Bawipa nih kan duh i tisa duhnak le kan tei paohpaoh ahcun Lawte innchungkhar i kan i ṭhial ti kha kan theih ding kan duh a si. Kha khoika dah na phan? A sau deuh tuk ahcun inn le ah nan phak hlan ah lam nan thau sual lai. A pathumnak Joshua 24 15nak Joshua 24 15nak Kei le kei chungkhar nih cun kan Bawipa rian lawng kan ṭuan lai, kan Bawipa lawng kan biak ko lai. Hallelujah. Cucaah cun Johan ngan pakua a me pali ahcun Chun a si chungah hin a kan thlahtu rian cu kan ṭuan awk a si, ṭuan khawh lo caan zan caan a ra lio a ti. Hawi ni ni caan ah hika Bawipa nih zeicahdah a kan khamh ti ahcun a khamhnak thawngṭha rian ṭuan dingin a kan khamhmi kan si. Hallelujah. Vancung phanh ding menmen i khamh kan si lo. Khamh cangmi hna nih khamhnak thawngṭha vawlei kil ah tlikpi dingin curuangah cu Matthai 18nak 28nak kha theikua pakul vawlei khuazakip a kal miphun vialte a kan zultu ah va ser hna u. A zummi hna kha Pa le Fapa le Thiang Thlarau min in tipilnak va pe hna u. A timi ai nunpi dingmi kan si. Hawidawt ni ni tu caan ah hin ai kan ni ca vezing kan si lo le kan ni pastor kan si lo le Pathian nih thil kan duh ko me te kan sa tai lo tu a ti dingmi tampi an ni ni caan Pathian rian tuan timi hi pastor si lo evangelist kha si lo Close man pathum a level pakul le pathum ah khan zei rian i ṭuanmi paoh hi Khrih kan Bawipa nih hallelujah. Curuangah cun piangthar cangmi hna nih na thaw na chuahmi zong hi Khrih ca, na aw na chuahmi zong Khrih ca, na thazaang zong Khrih ca, zeizong vialte hi Khrih ca a si. Cucaah cun ni nih innchungkhar Pathian nih nangmah kut le na hmurka in a benzil bantuk a rianṭuan i an fialmi na um bantukin amah bantukin na ti khawh lo zongah na umnak hmun te thlacamnak in Bawipa rianṭuan an fialmi nan um lai. Nangmah ah chaw le vai in Bawipa rianṭuan an fialmi nan um lai. Ni ni caan hin a derthawmmi hna va kal i thazaang va peknak in Bawipa rianṭuan an fialmi nan um lai. Kan dang ti sihmanhsehlaw Bawipa na khan khami cu a rian ca kan kham hallelujah. Ni ni dawtmi nu le pa u le nau hna thlarau zawn ruah sernak taktak in mah nunnak cai mi zawn ruah deuhnak thinlung a ngei khomi Bawipa rian caah mitthli a tla i Bawipa rian caah nun a kekkuaimi si ding Bawipa nih a kan Zani hlei nga kha phan a sang ko lai. Bawipa nih facang lo sual rian ṭuan a facang zuntu kan tlawm ca an caan kha luan cang. timi hna kha sau law pastor rian ah na ruah sual evangelist rian na ruah sual ah kha bantuk ṭuan maw ka rian ṭuan kan nei lo kan dihlak rian a si. Cucaah cun nihin ni caan ah hin kan zohthei Ni kan fale hna nih hika hmun te i Pathian a pekmi an aw an chuahmi khi Bawipa rian a si. Hi kai na rai na caan ah van pek na chunmi hrimhrim lo Bawipa rian bak a si. Zei kan tuahmi paoh hi Bawipa rian. Asinain Satan minung si ahcun Satan rian a ṭuan. Bawipa minung si Bawipa rian si ti kha kan nunnak taktak ah kan theih kha a ṭha. Kha asiahcun pumpak ram na nun ah voi kial nih nang khoi ah dah na um? Na umnak hmun nai fiang maw? Tuzaan caan ah hin i fian ṭung lo i mi he i lo i um kha si lo. Kannih cu a cheu cu an uarmi cu ei mi timi nu he nan lo tuk ti khi an uar tuk ah mi ta pak lai lo ti le i lo hi uar mi si lo a si tak ah uar mi si si tak tu lo i ai lo mi na uar Ni ni caan ka ruah lengmang. Mathai kul nga khi zo law misut nungak panga le mifim panga khi a leng le an mei zo bangah mah cu a fim a ho man thei lo an lo. Mei panga keng cia an lo. Ai lo lo mi cu a chung lei ah zinan si a um lo ti si. Cu ruangah cun tuzaan caan ah hin hawi dawt nihin ah na umhmun nai palh sual maw van i chem hi ko law nu le pa hna fale caah thlarau zawnruahnak na thli a tlak lo sual a si ahcun na fa khamnak chung a luh lo ko i na zei a poi lo ko ṭung a si ahcun nu le pa dirhmun in kan tlau sual hlah maw? Noah lawng chung ka khamnak lawng chung um lomi kan si hlah maw? Von ruat u sih. Fale hna nih nu le pa upat le ṭihzah nun an tlau. Nu le pa zei lonak lam ah an kir cang. Nihin ni caan ah hin pa a simi nih nupi zawnruahnak le zaangfahnak chung an tlau i nupi a simi nih pa le ṭihzahnak le upatnak in an tlau ve. Mi tampi tu Khrihfabu ah rian kan ṭuan i nu le va innchungkhar a pehpalmi tampi an um. Pathian zong nih a komh khawh ti lomi an um. Pathian zong nih komh khawh ti lomi pastor nih member chungah an chia komi ka khuaruahhar. Kei cu rian ka ṭuan cianak ah innchungkhar nu le va ai ṭhenmi kai ṭhen bak lai member ka chuak khoi ka ko Khrihfa ka si lai timi mi thu duh an thu ngam lo cu an um ṭhan ko. Pathian bia i a leng ka chuak la cu member dawi bak. Atu cu Pathian nak an lungsau lomi Khrihfa mi an tam. Khrihfa upa ze ṭha le pastor ze ṭha kan tam tuk. Cu cu pum lo zong zei poi lo mi ṭha kan tam tuk. Na taksa ca i zingkhat rawl ei lo hmanh kha na takpum na dawt a si. Na thlarau ca i ni khat le voi khat na Baibal rel lo zongah na zei a poi piak lomi, thlarau dawt hmanh thei ti lomi minung a tlaumi kan tam. Curuangah cun na nunnak van nih zarkhat chung crusade kan nei le ti mi sinah hei chim khi i bawh ngam ding si lo hi. Mi nih an kan tahmi hi crusade an tuah ko ngaingai ti kan kan tah ti lo. A tuahmi chungah zeitin Jesuh mui a um timi kha an tah. Kei hi voi ka zoh lo. Jesuh Pathian hmai ah hin ka tlin lo kai thei ko caah tlinnak le kai zuam peng. Ka tling cang ka ti bal lo. Ka kong ka lam hi ka khua le ka ram nan si caah nan theih hau ve. Atu cu mi kong chim caan si lo. Kanmah kong in nanmah lak herhmi nan lak caan si. Curuangah cun kei ka fapa a liang bik te hi kum 12 an cang. Thiang Thlarau nih ka fale crusade tuah loin innchungkhar bak a tongh hna. Ka fapa le fapa lawng te pasarih fanu pakhat. Tui kan fa lakah zan i hika i na biachimmi ka upa bik si. Pahnihnak pa nih fa pathum ngei cang. Calo paohpaoh nungak tlangval an si. Bawipa nih a lawng chungah a kan sanhmi ah kan i tel ve caah kan Pathian sunparnak co seh. Kan fale vialte hi Pathian nih ni caan in ṭawng an la hna hlah seh. Kei cu ka fale he cu um bal lo. Nan thlacam piaknak thawng tu i ka fale lakah pathum bak tu i MD kan kai. Ahohmanh zuni sei an um lo. Zan siar Baibal rel lo i ahohmanh an um lo. Nu zong ka rel pi. Anu hi kar chungah kan biathlam kan rel dih lengmang ka ra ti le anu hi khan a kir lai ah cun Samson 28 tiang kan phan cang le tiah thawng kan. Curuangah cun ka thi le ka san a si caah mi kong cu kan chim ti lai lo. Kan innchungkhar kanmah chung tiang tal kha kar nan hlan lo ahcun kan sia rem lo. Cucaah cun mi nih cun Samson kong a chim zian thiam lai, Levi kong a chim zian thiam lai, kha lei thiam kha kai tim ti lo. Keimah nih sulnu kha ka zul lai i ka dawi lai ka ting bal lai lo i kai zuam zuam mi kha ka miphun le ka thi ka sa nih a ṭhami an zul ve awk si timi cawnpiak caan si. Catu zan caan ah chungkhar pathum Joshua te chungkhar, Lot te chungkhar, Noah te chungkhar, khar thum te kha vai loi pi law khoi-ka khan dah na um ah Pathian ai lawm bik lai. Na nun vai chan hi zumnak nun ning chung tak nun lo na i a ruah i zumtu nu chung lo ruahtu nu chungah na um ah cu na ruahnak ca Bible ko lamang a hmun lai lo. Zumnak cu zumtu vialte nih Jesuh in Pathian kan zumh. Hallelujah. Zumnak pahnih pathum lo, Jesuh in Pathian zumh ca zumnak pakhat a um. Hallelujah. Asinain ruahnak si na nupi ruahnak, na va ruahnak, na fale ruahnak, zumnak hi chungkhar pathum pali ai ṭhen. Curuangah cun hi ni chan hi zumtu chungkhar taktak kan sim si lo ti kha vai chim si lo. Hi chungkhar pathum hi vai kirpi u law. Ai hi ka cu ni mun si lo te. Ni dong na lei si i Bawipa mi kan tuan ni cang i na ti Joshua chungkhar Bawipa nih an cheu ko. Na dirpi lo i na fa bau nih ahcun aw Noah chungah i chungkhar ding bantuk kan dirpi lo na ti si ahcun Jesuh Khrih cohlan law nan dinnak ding caah lam a um. Curuangah cu co rih lomi kha Jesuh kha ka khamtu ka Bawipa a si tiah a cohlannak ding caah an nun kha va chanchuah ko. Bawipa na Pathian kan dihlak caah thanchuah pe ko seh.